Donc après le pont Louis I ou Louis Ier, il y a des habitats qui ont l'air beaucoup plus populaires, moins touristiques. 저 다리 루이 1세나 1, 루이 1. 그 다리를 건너자마자는 벌써 이렇게 사람들의 사는 모습이 훨씬 그 관광적이지 않고 퍼퓰러 포퓰러합니다. 한국말이 진짜 죄송합니다. 안 떠오르네. 포퓰러라고밖에. 들으시겠죠? 아이고, 헷갈려. 저희가 지금 가는 곳은 이제 에펠이 건설했다는 그 다리입니다. Donc je vais récapituler. Ce pont-là, qui fut construit par Eiffel et ses disciples, et avant la tour Eiffel. Le problème pour l'image, c'est que derrière ce pont d'Eiffel, il y a un autre pont en béton, en ciment, qui cache la vraie œuvre du maître. Alors, ça c'est donc le pont qui a été fait par Eiffel. Maintenant, je vais vous montrer le pont qu'on vient de voir, Louis Ier. Ça a été construit par un des disciples de Eiffel. Vous voyez la ressemblance? Mais c'est moins artistique, c'est ce que je remarque. Regardez encore. 제가 지금 어떤 얘기를 하고 있냐면은 이 작품 루이 1세 이 작품은요 에펠이 제자가 만든 거고 잘 보세요. La différence. 다른 점. 이 다리는 에펠이 만든 거예요. 에펠과 그 제자들과. 단지 문제는 지금 이 뒤에 저기 시멘트로 만든 그 다리야, 흰 다리가 이 작품을 망가뜨리고 있어요. 근데 잘 보시면 훨씬 예술적이고 감각적이에요. 틀려요. 제가 저쪽으로 가서 다시 찍어 볼게요. 왜? Nous sommes toujours à la rivière Douro. 저희는 항상 지금 도로강입니다. On va vous montrer le détail. Malheureusement, il y a le pont derrière qui empêche de voir mieux. Et ça n'a rien à voir avec le pont Louis I, fait par un des disciples de Eiffel. Regardez le détail. C'est pas la même chose. 저기 지금 루이 1세 다리하고 너무너무 달라요. 자세히 보면은 정말 달라요. 이 지금 상세한 곳을 보면은 quand on regarde les détails, vraiment, c'est pas du tout la même chose. Regardez. La fin de ce cylindre, c'est pas pareil. Même ici. 다르죠? C'est différent, n'est-ce pas? Ça, c'est vraiment fait par Eiffel. En dessous de ce pont-là, construit par Eiffel, voyons, c'est beaucoup plus esthétique, ça fait un peu dentelle. Regardez les détails. 이거 지금 저희가 에펠 그 다리 바로 아래에 있습니다. 다름을 한번 보세요. 여긴 지금요, 그 뭐라 그래? 한국말이 생각이 안 나는데, 수 놓는 거 말고 뭐지? 정말 괴롭다. 너무너무 달라요. 보세요. Ici, la largeur, là c'est la plus large. Et ensuite, au fur et à mesure vers le pied, la fondation, ça se réduit. Alors que l'autre, c'est la fondation, vers la fondation que c'est plus large. Et au fur et à mesure vers le centre, ça se réduit. Et c'est beaucoup plus simple. 이 작업은, 이거 지금 루이 1세 작업은, 그 제자가 했다는 이 작업은요, 저기 다리 쪽으로 가면은 다리가 더 넓고,
가운데로 갈수록 좁고, 얘는 기초되는 이쪽이 더 좁아요. 좁고 이쪽으로 갈수록 가운데로 갈수록 넓어요. 다르죠? 그리고 이 디테일이 참 달라요. 디테일이 놀라워. Les détails sont extraordinaires. Voilà. 이 지금 에펠이 지은 다리입니다. C'est le pont construit par Eiffel.